Kedamtang aningkan 1994 aningkan ahut All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association amahang nangtheksi pining aningkan 2023 aningkan an ingdeng 29 nangchoksi All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association amahang kethek arni katalon pon abirta nangle. Bangso amei along adap porphai 9 apor pen All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association ameiphu SGB Rustom Phangcho pensi lama pangjar ponsi puthot karlitang atum aphan kachikimo ta padoponthu. Lapen horbong arnam ta pupon pen ingdeng 29 All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura amahang kethek arni talon pangcheng ponlo. Laso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Richard Tokbi, Madhuram Lekthe, Mongal Sing Timung, MAC atum lapen All Karbi Anglong SGB klembang atum pen danglok pinang an kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso along CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirdun. CEM pen pinpur alo ateng pen kapachun daprangji aphan klemponpo. Lapen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along Sorkari Gaonbura klembang do-an aphan setame bainong abang 3000 an achiklo jonvang piponpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along jongsi revenue nangbatbom pulote bainong setame batponbompo puta ningjepon. চৰকাৰে দিয়া হৈছে, সেইটো গোটেইখিনি পূৰণ কৰিম বুলি মই আপোনালোকক লাহে লাহে সকলো কথা মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে, সেই গোটেইখিনি আপোনালোকক সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। গতিকে সন্মানীয় চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকল, আমি আপোনালোকৰ লগত একেলগে কাম কৰিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দি আমি একে পৰিয়াল হিচাপে আমি কাম কৰিব লাগিব। আমি মিলি জুলি আপুনি কিবা অসুবিধা হ'লে, কিবা হ'লে আমিও আপোনালোকৰ ওচৰত যাম, আপুনিও আপোনালোকৰ আমাৰ ওচৰত যাম, আলাপ আলোচনাৰ মাজত সমস্যাবিলাকক সমাধান কৰিব পাৰিম। All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association ameiphu SGB Rustom Phangcho lapen dunmeiphu Rajendro Terang atum pen setame bangso amei kapadopon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kachetongdun thek apot kachoro alamthe pajirpon. Ladak Diphu arongsopi dak PB Market, dak Auditorium Hall along, nelitum All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association ingdeng 29 lo, labangso Foundation Day katalon along prekjam prekjam Sorkari Gaonbura atum nangketongdunlo, havar tin pen East West Karbi Anglong Sorkari Gaonbura atum nangketongdun pen lo. Lapen ke itum nelitum Central Committee pen keklem kedam pon, kove alam akam sita pini kepachini ponlonglo, lapen ning aronglo, labangso amei sita nelitum mesen pensi kechung ponlonglo. Lapen isi neli kaningje kangtung, mate kachoro kangtung lahelo. Sorkari Gaonbura Association 1994 aningkan pensi chenglo. Lapen la ajak kedingpi 29 years. Angbong pini amei ason abangke dak association atum kethek kethek. Athe jakong kom he kapusi la klem un-edetlo. Sita pini arni neli Sorkari Gaonbura Central Committee a President hoi pen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang aphan neli akero aphan diklo. Athe kedamtang aningkan sita alangli Sorkari Gaonbura atum aphan, nelitum aphan kerap ajoksi pini arni sita nelitum labangso amei sita kangni ajak kelong komlo. Lapen alangli ansose Karbi Anglong angkang lapen ke atok atum sita kelang kom tek ke pasi neli hem sita alangli aphan sita kom pen akir dume pidunlo. Lasi labangso amei along alangli along sita sama si kom dunlo. Lapen ke nelitum Sorkari Gaonbura pen, Central Committee pen, nelitum memorandum kepidun, memorandum along nelitum kejok kontang alam, point an sita alangli isi pen isi, nelitum Sorkari Gaonbura aphan nelitum konstitusi, la sita alangli, lapusi, alangliphan sita neli choro piklo, lapen alangliphan choro piklo, lapen ansose Karbi Anglong akhei aphan sita alangli keklem komiti aphan, nelitum Sorkari Gaonbura ahin pen sita alanglitum along kacherap kachetongdunji, lapen jakong sita nelitum kachetongdunji aphan, neli বিভিন্ন কামত ব্যস্ত থকা স্বত্বেও আমাৰ এই কাৰ্যসূচী সফল হিচাপে আমাৰ ইয়াত উপস্থিত হৈছিলে। আৰু এই উপস্থিতত আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থাই মেমৰেণ্ডাম এখন আমি তেখেতক দিছিলোঁ। এই মেমৰেণ্ডামত আমি কেইটামান পইণ্ট আমি আছে তাত। বিশেষকৈ আমি আনন্দিত এতিয়া মেমৰেণ্ডামত যে 31 মে কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থা জন্ম দিৱস হিচাপে তেখেতে কাউন্সিল হলিডে হিচাপে সেইটো যাতে হেৰি প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ হলিডে হিচাপে কাউন্সিল হলিডে পায়, সেইটো এখেতে বিবেচনা কৰিব আৰু EC মিটিঙত প্লেচ কৰিব। আমি আশা ৰাখিছোঁ এই 31 মে তাৰিখে আমি অহাবাৰ হলিডে, কাউন্সিল হলিডেৰ লিষ্ট পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু তাৰপিছত কম্পিউটাৰ, এজন কম্পিউটাৰ লাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থা অফিচত, সেইটো। তাৰপিছত বিভিন্ন আমাৰ মেমৰেণ্ডামত আছে, তাত কিছুমান পইণ্ট আছে, সেইটো আখৰে আখৰে এখেতে পালন কৰিব বুলি আমাক আশা দিছে। বিশেষকৈ অনাৰিয়াম ফালৰ পৰা যেনেকা অসম চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে 9-10 হাজাৰ পায়, ঠিক তেনেকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থাও চৰকাৰৰ বিভিন্ন কামত আমি জড়িত আছিল। যেনেকৈ যে PM কিষাণত তেওঁলোকে লাখ লাখ মানুহক ইমপ্লিমেণ্ট কৰি এই সুবিধাটো পাইছে। সেই সুবিধাটো আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া থ্ৰুৱেদি আমি হেৰি land holding certificate দিবলগীয়া হৈছে। তাৰপিছত ration card, income certificate বা বিভিন্ন কামত আমি কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থাবিলাকে, আমি গাঁওবুঢ়াবিলাকে জড়িত হয়। গতিকে সেইফালৰ পৰা চিন্তা কৰি কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সকলক যাতে ন্যায় পায়, মৰম পায়, চেনেহ পায়, আমাৰ কাৰ্বি আংলং মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙে আমাক চেনেহ মৰম দিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আজি এই 29তম আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থা জন্ম দিৱস হিচাপে উপস্থিত থাকি সফল কৰাৰ বাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ধন্যবাদ।